Մեր ուրֆացի դրացին, որ մենք անթեփցի էինք, իրենք ուրֆացի էին։ Միշտ պատերազմ կայ, չէ՞, Ուրֆա, Այնթեպ։ Երբեք ատքան լաւ ներդաշնակութիւն ստեղծուած էր, չէք կրնար պատկերացնել, ինչպէս որ այսօր ես եւ տիկինս, տիկինս ուրֆացի է, ի միջի այլոց։ Պատերազմ չի կայ, խաղաղ է ձեր մօտ։ Երբեք, երբեք, երբեք։ Անշուշտ վեճ վիճաբանութիւն երբ չըլլայ, տան համը հոտը չըլլայ։ Ճիշդ այդպէս պիտի։ Շինիչ վեճ վիճաբանութիւններ պէտք է ըլլան։ Այո, այո, օգտակար։ Այո, հետեւաբար։ Բայց եկէք անկեղծ խօսինք, միշտ պատերազմ կայ Ուրֆայի եւ Այնթեպի միջեւ։ Ատի նկատած էք դուք, այսինքն խորքային բան մը կայ։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքով այս չակերտաւոր հակամարտութիւնը։ Իրենք կը հպարտանան իրենք իրենց բարբառով եւ իրաւունք ունին։ Անթեփցիները։ Ոչ, անթեփցիք ի միջի այլոց հայախօս չէին։ Թրքախօս են, բայց երբ հայերէն խօսելու սկսան, լիակատար կը փորձէին խօսել, որովհետեւ դպրոց յաճախելու սկսան։ Ոմանք մինչեւ քոլեժ հասան եւ այլն։ Հա, բայց ի՞նչ է այդ հակակրանքը, եթէ ասենք, կամ տեղայնական ինչ որ նոյնն է։ Ուրֆացիները եւ կարնուցիները մրցակից են։ Եւ գիտէք, այսինքն, ուրֆացիները, եթէ երբեք այն օրը որ միս չուտեն, կը փորձեն իրար միս ուտել։ Լաւ էր ասի, լաւ էր ասի, լաւ էր ասի։ Աներհօրս անեկդոտներէն ասի քիչ մը հայկական մեծ պատկերի մէջ ալ կայ եւ ատի այսօր ալ կը շարունակուի։